Gua kasih nih, noh, nih ondel-ondel. Ya, Badut, ayo deh cepet. Ya, gimana sih? Ah, jatuhin mulu. Lah, lu tanggapin Del. Nih, ayo tuh kan. Ya, gimana sih lu? Main sama lu nggak senggah banget sih. Ah, ya, lu nya Badut. Tuh, lihat, tuh. Ini gua taruh tuh, ya. Ya, kagak bisa mau main bulu tangkis lu badminton ya. Bisa nih, tuh lu taruh. Ya, itu makin lah. Jatuh lagi. Ya, iya, sekolokan amat sih. Ah, bola jatuh aja orang pungut dewek lu nih lu. Ya. Ah, lu mah kagak bisa kali. Bisa. Nih, lihat nih. Gua pukul lagi nih ke atasnya. Satu, dua, tiga. Lu jaga. Tuh. Nah, ya. Wah, badut ya. Parah lu mah. Kagak bisa lu mainnya tuh. Iya, orang gua udah dilatih gua lama lu. Nih, gimana lu bisa digedikin begitu tuh. Yuk tuh, nih, tuh. Gua kasih nih. Oh, nah, jaga. Ya. Wah, gimana sih lu? Masa kagak bisa mulu kena lu gitu lu. Wah, ayo mana ya? Aduh, gimana sih caranya tuh? Nih. Masa disangkutin gua main ini? Tuh. Nah, ya. Wah, pukulnya kecepetan. Kecepetan kekencengan. Nyangkut di pohon. Duh. Nih, ayo udah lagi ah. Lu berbung-bung anjing belum ada nih kita mana cepetan. Iya lu, cerewet banget nih lu. Tuh, dadang. Ya, pegangan gua main sama lu mau bagaimana sih nih? Ah, caranya ribet banget nih. Tuh, ayo lagi nih, gua main nih. Tuh, tahan. Nih, gua cantik tuh. Tuh, lihat ini, nih. Tuh. Weh, ondel-ondel kalah. Weh, gimana sih orang gua belum menang lu udah kalah aja tuh. Nih, lu gua cari, gua seredeng aja lah, lihat bawah. Ya bisa lihat atas nih. Nih, jauh tuh gua cungkit tuh. Tuh, coba tuh. Nih, lihat, nih, cara gua nih. Tuh. Alah. Wah, udah belum habis, lu udah lari aja lu. Gua menang lah. Tadi kan udah masukin 8 lu. Lu kagak sanggup tuh lu itu ya. Wah, lah, gua yang begini nih. Ya, gua menang. Ore. Aduh, gua kalah lagi main bulu tangkis ya.